De mon enfance, je n'ai aucun souvenir heureux. Je ne veux pas dire que jamais durant ces années, je n'ai éprouvé de sentiment de bonheur ou de joie. Simplement, la souffrance est totalitaire. Tout ce qui n'entre pas dans son système, elle le fait disparaître. Dans le couloir sont apparus deux garçons. Le premier, grand, aux cheveux roux, et l'autre, petit, au dos voûté. Le grand aux cheveux roux a craché. « Prends ça dans ta gueule !» Le crachat s'est écoulé lentement sur mon visage, jaune et épais, comme ces glaires sonores qui obstruent la gorge des personnes âgées ou des gens malades, à l'odeur forte et nauséabonde. Les rires aigus, stridents des deux garçons. Regarde, il en a plein dans les yeux, ce fils de pute. Il s'écoule de mon œil jusqu'à mes lèvres, jusqu'à entrer dans ma bouche. Je n'ose pas l'essuyer. Je pourrais le faire, il suffirait d'un revers de manche, il suffirait d'une fraction de seconde, d'un geste minuscule pour que le crachat ne rentre pas en contact avec mes lèvres, mais je ne le fais pas de peur qu'il se sente offensé, de peur qu'il s'énerve encore un peu plus. Je n'imaginais pas qu'il le ferait. La violence ne m'était pourtant pas étrangère, loin de là. J'avais depuis toujours, aussi loin que remontent mes souvenirs, vu mon père ivre se battre à la sortie du café contre d'autres hommes ivres, leur casser le nez ou les dents. Des hommes qui avaient regardé ma mère avec trop d'insistance et mon père sous l'emprise de l'alcool qu'il fulminait. « Tu te prends pour qui à regarder ma femme comme ça, sale bâtard ?» Ma mère qui essayait de le calmer. « Calme-toi, chérie, calme-toi », mais dont les protestations étaient ignorées. Les copains de mon père, qui à un moment finissaient forcément par intervenir, c'était ça la règle, c'était ça aussi être un vrai bon ami, un bon copain, se jeter dans la bataille pour séparer mon père et l'autre, la victime de sa saoulerie au visage désormais couvert de plaies. Je voyais mon père, lorsque l'un de nos chats mettait au monde des petits, glisser les chatons tout juste nés dans un sac plastique de supermarché et claquer le sac contre une bordure de béton, jusqu'à ce que le sac se remplisse de sang et que les miaulements cessent. Je l'avais vu égorger les cochons dans le jardin, boire le sang encore chaud qu'il extrayait pour en faire du boudin, le sang sur ses lèvres, sur son menton, sur son t-shirt. C'est ça qu'est le meilleur. C'est le sang quand il vient juste de sortir de la bête qui crève. Les cris du cochon agonisant quand mon père sectionnait sa trachée artère étaient audibles dans tout le village.